Tokbipi? Kache Tokbipi. Kache Tokbipi. Acha, na, BJP sorkar pen ko-an non hahon-etlo, Karbi Anglong tame, te BJP sorkar pen pini nangtum la-an asarpi lo, nang arta la-an ke-ong nangtum kerap longlo ma? Thangta longle lang. Ave. Te non MP election nangtum election jok lang ma? Thang kerap ta longle ha? Aha, ave. Hemso longle. Hemso ta avelo, hempi ta avelo. Ante arta ke-ong pen arloso atum poisa longdun ma? Longle do, thangta ave. Atum arong ke? Atum arong helo he. Tokbi arong lo. Tokbi arong. Angjok Tokbi arong. Te aphi? Longlelo neta. Thangta avelo. Nangmen ke kosonlo? Kaham Teronpi. Kaham Teronpi. Ante nangtum non BJP sorkar pen nangtum aphan nangkepi nangkeron do je hemso, lapen kedo ahem, lapen anparta me arta ke-ong dun aphan lahai pension poisa. Avelo ti. Hem apu nangpu nangte batai hini thom lo, hemso ta nanglelelo, hempi ta nanglelelo. Thang nanglele. Thang nanglele. Te non nangtum, non ke MP election lo jo. Ke MP election lo ke ante BJP tong jok thupo ma, mante APHLC. Ha ba kerap aling si jokpo nang ke. Abang lo, ni nang kerap aling. Non nangtum ke arta dopikpik lo. Karbi Anglong abang ke arta ra dopik lo. Thangta ta kerap ta longlelang, bangso aputhak ke nangtum ning arong ma ning aduk lo? Ning arong theklang ma. Kosonlo, phi? Katu Beypi. Katu Beypi. Te non BJP sorkar pen nangtum aphan kopine dak Duar Bagori angkang nangtum aphan kopine kerap longlo ma? Thangta ave. Bang Orunodoi poisa longho ta netum ke longle neke. Thangta ave. Ori pension ke Orunodoi ta longle. Te election kejok kejokdun ma te BJP along? Kanvang kejoklo. Pine kevang kejoklang ma? Lo, jokjelo. Pine kejokjelo? Amorsing Tisso aphan chini ma? Chinine?